Rady przychodne prašenje, kiž była myła k serbskiemu otrjadie, kiž je tedy jeszcze existował, aber so też akle no utworil w 90 latach przy štátnej kanclii. Wypašte też ryczo o 5 zaposłancach, kiž byšu rune w tym czasu zmiany cyle ważny partner na tym mestne wytreżanach. Znano, dokąd so też tu chwilę stoimy przed nowowyborami do Sakskiego parlamenta, tedy by za nas ważne te prašenie rozrysać, jak dojdzie Serbia w pomożności większej liczbie jako zaposłance do tego rozsądzającego gremia kraja. Za domowina sama tam nie może być mandatna noszaka, dokąd se pošitko na užitne towarstwo, to je nasz rozsud był, kiśmy my do toho pruhovali. Przyczyny za to są te, że ja za jeden mandat w krajnym sejmie Sakskiej byśmy my nikak trebali z najmniejsza 25 000 głosów wolarów. Tylko wolarów byśmy znano w Serbach runy tak zliczyć mogli, ale też nic do ryka Serbia sami, gdybychu širšo na jedno kandidatu dojednali a jo volili, ne bychu ani uspěšni byli, żeby tu přišel do sejma. Tedy ne by těch ještě řadowane, a to šlo dženstvinšo ne řadowane nikajka menšinová klauzula, za maja by na menšina kaj Serbe, to sú jen krute mandát, abo za one tu 5% klauzulu ve volbním zákonu netraja splniť. To šo ne je dávalo, a to vodla je te nové zjazkové předsedstvo 90 rozsudživo ten tamny puč, so my namówiamy Serbów so angażować w etablirowacích nowych stronach, a tam so pracować w naczelne miestna na lištinach, so bychu oni so volili do parlamenta. A prawdopodobnie jest nam to poradziło, myśmy szli tam dwójny puć, w Koczobusu ja domowina tym pospečiniła z tymi wolbami 90, tedy byše naczelny kandydat spisovač Jurij Koch a další so tam byli na lištinie. A oni sú v celku na nekak 5 000 głosów romadžili, když bych oni 5 000 trebali sú takrat spodleželi s tutým pospytom obsadžiť ten mandát. V Sakskej sme mieli 5 zaposłanców Serbów v celo frakcijach, a to by za nás je jara dobro ukažišťo. Tute sú potom v krótkim czasu utvorili jedne zhromadne serbské dživové koło, a sú v naležnošćach, když je šlo novo zakonje, so otvosvali z domovinu, ktoré pasáže minimum za dobia so v zakonjach jevič. A či je to komunálny zákon, žulský zákon, alebo druhé také zákony. To je starý serbský zákon z leta 48. Při znova założeniu Sakskiej dalej płacił by za nas jedna wielka lepšina. Tyž to sme my tedy pola prawnickiego ministra Heitmana zonili za tutun starý zákon, je so tak rec rozrodil po přeroče, aby dalej płaciły. Z tym sme my mieli nedom quasi ten základný zákon za Serbov, ten starý serbský zákon v Sakskiej jako płaciły. Štož v Bramborskej nebie, tam dobyše so je nové zákon z Pečky, čo 2090, potom so schválil v parlamente. Roč o tým Saksam. Tuči sú Jara Husko ponvizo tež s tedamnejším ministerským prezidentom Bidenkopfom džívali v sarských náležnošťach, a my sme mieli úštišo setkania s tutým ministerským prezidentom a našimi zaposlancami, kde sme my konkrétne v právnických náležnošťach, alebo druhých rečili, keď sme to prede tiež podľa tej imobilie spomnil.